Kedamtang niphai phli anerlo porphai isi apor malom Deopani MAC constituency keparlo angkang Vomulangso Sardoka Ingti pathu aklam along BJP mass joining amei kepaman pon. Lasonsi mei kechari pon BJP East Karbi Anglong District ameiphu Roland Killing mei kepha lamthe lapen alohi kepachini pon Laichan Engleng, alohi sarpo aman apeng pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, manpeng alohi MP Amarsing Tisso, chopha pangjang alohi MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Kro lapen MAC Kadom Terangpi, Sorbon Kumar Telenga, MAC Fengpiga Rengma pen kechenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi labangso mass joining along ardi pidun. MP Amarsing Tisso pen lamthe kejai pon ke kedamtang Parliament along Hemprek nangpinangji pu private bill paponlo lapen neli methang akam ke chiklem ponlo. Nanglitum neliphan ongdung avote puta rat atum nangkepahai pon apot kurvangthu pajir pon. Halapu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat atum aphan Rongker akardom lapen Sengkan Kimi akardom pajir ponsi rat atum pen ardi doklong alamthe kejai pon ke monsam kedo pensi Karbi Anglong chingthurdunji lapen Hemprek ta longji. Hemprek ta BJP asong pensi vanvekji puta rat atum aphan pachini pon. লগতে APHLC আৰু কংগ্ৰেছ চব মিলি 1500 houses, members নহয়, voters নহয়, 1500 houses, 1500 পৰিয়ালে আজি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি যোগদান কৰিছে। এই যোগদানৰ কাৰ্যসূচী আগতে বেলেগ বেলেগৰ কাৰ্যসূচী আছে, আধাৰ স্থাপন, এইবিলাকৰ কাৰ্যসূচী আছে। গতিকে সেইটো গোটেইখিনি মিলাই আজি শেষ কাৰ্যসূচীটো আছে। আজি কংগ্ৰেছ আৰু APHLC দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ দলত যোগদান কৰে। ছাৰ, আজি কেইবাটাও কাৰ্যসূচীত আপুনি অংশগ্ৰহণ কৰিছিলে, কি কাৰ্যসূচী? গতিকে, আমাৰ দুৰ্গামুলা ষ্টেচু, মানে প্ৰতিমূৰ্তি এইটো আধাৰ স্থাপন কৰা হৈছে। আজি 2 সপ্তাহ আগতে মই দেওপানী সমষ্টি আহিছিলোঁ, তেতিয়া মই গোৰ্খাসকলে এইটো দাবী মতে মই সেই আধাৰ স্থাপন স্থাপন কৰা হৈছে। আৰু লগতে গেট, আমাৰ ষ্টেডিয়ামৰ এণ্ট্ৰেন্স গেট, গেটো সেইটো আমি আজি আধাৰ স্থাপন কৰা হৈছে। লগতে আমাৰ নামঘৰ, সেই নামঘৰত আমাৰ, কি নামঘৰ আছে? সেই নামঘৰটো, খটখটীয়া নামঘৰ, সেই নামঘৰটো আছাম দৰ্শন জৰিয়তে তাত টকা দিয়া হৈছে। আৰু সেই তাত যিটো অভাৱ আছে, পুঁজি অভাৱ আছে, সেই পুঁজিবিলাক আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আকৌ CM relief ফাণ্ডৰ জৰিয়তে আমি পূৰণ কৰিম বুলি মই আশা কৰিছোঁ। Lapen Lalsing Ingti, Prakash Terang lapen ari sangho atum kejapon pen BJP asong along bang 500 sose arat bangso mass joining amei along kepaman pon along chepa-okdun. Pini labangso BJP along nelitum chepa-okdun nang, nelitum chepa-okdun nangkok alamthe abang ke aphai kali. Adi neli labangso aphrang Karbi Lo Charli Asong along neli Laiphu Arpu Organization Committee angkang lo. Neli Laiphu Arpu Secretary. Sitame nelitum hadak neli ning le hang, sitame neli dolong le, athe ke nelitum along Karbi Lo Charli Asong along ingchir-et pen nelitum constitution lo. Neli pongni song an neli haladak Laiphu Arpu lo, laso aphi abangke, neli abangke haladak regional committee angkang an aphan abangke neli ke hadak trainer kejut ason. Lasi order abangke neli lapuson central committee along sitame neli aphan nanghang, sita neli haladak an abangke asok so, neli mena matane apor kajuri ason lo. Lasi neli labangso nangkejoin nangkok, mate party along, mainstream politics along vang nangkok. Neli Lo Charli Asong along dotik abang neli khei aphan si arjap lo. Sita non abang neli ning lasonsi neliphan nangthap lo je nang rat aphan ako kam klem thu nang. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.